Hello, puas hnov? Nyob zoo os ib co me phooj ywg sawv daws. Hnub no es kuv thaij kuv cov me txuj lom txiv laj txiam xwm thiab tej me txiv hmab txiv ntoo, tej me kua txob zaub txhwb dos rau nej saib na. Cov no yog cov kua txob es tej lub es daj daj es lawv de de muag tom tab laj. Ho cov no yog cov kua txob liab es ib ntsau ib ntsau na. Ces cov pem no yog cov kua txob ntsuab, kuj zoo me ntsis thiab os cov kua txob no na. Es cov niag txiv lws tom no ces cov tom no yog txiv lws os, tiam sis nqos muaj kab nyuam aub es kuv ntshai ntshai kuv tsis mus ze na. Ntshai kab nyuam aub kawg li os cov phooj ywg. Es cov pem no ces yog kuv cov tshuaj qaib. Cov tshuaj qaib no zoo kawg tab sis twb tsis muaj qaib tua ua noj thiab. Cov no los yog txuj lom rau ntses, los yog txuj lom ntses, ho cov no yog thaib cov dab tsi ne, phav ka phaus los, lawv cov phav ka phaus es, cov no tsis yog phav ka phaus, cov no yog txuj lom. Phav ka phaus yog cov no. Cog tau tab sis tsis tau de noj li na. Es los muab tsom tsom rau nej saib os. Cov pem no ces yog cov niag uas dab tsi, cov niag tawg paj liab liab no na. Tsis nco qab npe lawm as. Ho cov pem no yog tauj dub. Ho tsob no yog txiv duaj na, xyoo no tsis txi li os, txi ob nyuag lub xwb ces poob tas lawm. Cov niag paj no, lawv hu ua txhuv ntuj no yom, tsis nco qab lawm yog txhuv ntuj kawg. Cov no yog txhuv ntuj na. Ho coj nej mus saib ib co nyob tom no thiab. Saib seb os, cas kuv twb thaij me ntsis tab sis zoo nkaus li hais lus tsis nrov pes tsawg es, xyov yog kuv lub suab tsis nrov los yog lub niag koob thaij duab no es lub niag foos no hais lus tsis nrov rau na. Tsob no yog apple, ces kuj txi txi ob peb lub no tab sis muaj muaj mos lwj los noj ces mos lwj muab noj noj cov ceg khi tas li no na. Ho tsob pem no yog mos hav, mos hav zoo kawg li os. Es cov mos hav no zoo tshuaj dab tsi dab tsi os, nej saib nej pab qhia rau kuv nawb. Es kuv coj nej mus saib muaj txiv phuab las thiab os, txiv phuab las txi txi kawg li os. Nyob ntawm no es wb muaj ib co txiv phuab las nyob tom no txiv nkuaj na. Tuaj nyob tej teb chaws no es fab fab li os, fab fab kawg mas tsis tau luag tsuj li lawm, muaj muaj ko tw ntev ko tw luv nyob hauv tej hav nroj li no na, mas ntshai kawg li os. Ko taw rau khau khiab xwb ntshai, tsob txiv phuab las yog tsob no. Tawg tawg paj li no na. Tawg tawg paj, tawg paj zom zaws li no. Txi ib co me nyuam txiv pawg pes lug li no. Txi tau zoo nkauj kawg. Txi dai nplawg pes ntia. Tsom nej saib sab pem no na. Sab pem no mas dai ncw kawg li, ib tsham ib tsham li tiag. Dai ib tsham ib tsham ib tsham li. Dai tau zoo nkauj kawg. Tsob no txiv phuab las na, es ib co hu ua txiv mov me, ib co hu ua txiv tswb nees. Nws muaj peb lub npe diam. Cov no mas ib tsos nplooj ib lub, ib tsos nplooj ib lub, ib tsos nplooj ib lub li na thaum lawv txi na. Ho cov ntawm no yog txiv nkuaj na. Cov txiv nkuaj no mas zoo zoo kawg li os. Txi cuag no xwb. Tam sim no twb pib liab liab lawm es zoo nkaus li twb pib siav os. Tiam sis kuv tsis tau de noj sab pom qab ne. Ib pliag kuv mam de lub sab pom qab na, es kuv mam qhia nej os. Txi ncw kawg li os, rab no yog txiv nkuaj os. Txiv nkuaj no txi loj tiag tiag li os. Txi ncw tshaj plaws li os, txiv nkuaj. Txi tau zoo nkauj tiag. Zoo nkauj tshaj plaws, muaj ib co ntau ntau nyob nram no thiab, cov no puav leej yog txiv nkuaj tag nrho. Cov ib tsob es taum dais liab thiab os. Cov taum dais liab no es zoo tshuaj dab tsi thiab na, los yog zoo tshuaj kho plab xwb os? Es nej qhia rau kuv thiab, kuv tsis paub tshuaj li na. Es kuv lam thaij rau nej saib xwb os.